Ih, fell-awen, acḥal ayagi, acḥal ayagi nɣab, nɣab am iweḍfen. D amaweṭṭuf, yesɛa kan yiwet la période dagi d-yetteffeɣ. Iberriqen diɣen. Twalaḍ, iberriqen diɣen, kif kif. Sɛan kan yiwet la période ansi tteffɣen. Daɣen nekkni akken. Ih, aql-aɣ neffeɣ-d. Am iberriqen, d Rebbi i ɣ-d-ixelqen, nekk i sin amehnu zayed. Ah, t-irḥem Rebbi. Azul fell-awen, azul d aḥmayan. C'est vrai, nɣab ciṭuḥ. Wellah ay atmaten, mačči, yeɛni d astehzi fell-awen, neɣ d aḥemmel i ken-ḥemmleɣ ara, neɣ d akrah i ken-kerheɣ, neɣ d tibɣant ur ken-bɣiɣ ara. Ala, wellah ma d ayenni akk. Wellah ad ken-ḥemmleɣ, wellah ad ken-bɣiɣ. Wellah ar ttxemmimeɣ aṭas, aṭas fell-awen. Lameɛna tiswiɛin, ddunit, amek i tga, ay atmaten? Ddunit mačči tewɛer. Teshel. Teshel, je peux dire teshel. Lameɛna ddunit ilaq ad tt-tfehmeḍ. Ddunit icebba Rebbi am leṭṭu-nni nekkni, amek i nettili, amek i nettidir. Waḍ yiwwas ad nezɛef, yiwwas ad neḍs, yiwwas ad neɛyu, yiwwas ad nili en forme, yiwwas ad nellaẓ, yiwwas nebɣa ad nečč, ɣas nečča, toujours nelluẓ, yiwwas bla ma nečča nerwa, yiwwas, c'est-à-dire, llan ifennanen, yeɛni, fehmeɣ-ten tikwal, akinin ur d-yessufuɣ ara, acḥal ayagi ur d-yessufuɣ ara. Mais je le comprends, ur d-yessufuɣ ara parce que ur d-iruḥ ara, ulac l'inspiration-nni. Daɣen netta nekkni diɣen takit akkagi, l'inspiration-nni ulac-itt, lameɛna mačči d akrah. Mačči d akrah i ken-nekrah, neɣ nettu-ken, neɣ ur nebɣi ara ad nexdem akka lḥaǧa, au contraire, c'est avec plaisir. Surtout, surtout tineggura-agi iḥma lḥal mliḥ, bien sûr. Lameɛna nekkini tessnem akk amek, parce que tmurt i ttɛiciɣ, ha-t-a. Agi tura, c'est des champs, ictilaten. Nekk d uqjun-inu, toujours atan dihin, akin ay yettazzal. Voilà. Donc, tiswiɛin nettuɣal, tiens, teqqarem tayaziḍt, ma tesqerqer akkenni. La, tzemreḍ ad tt-id-tesliḍ ma tufiḍ-tt. Ad tberkeḍ d imekwan, 15 jours, deg waḍ Rebbi ur tettess. Ur tettess. Twehhimeɣ deg-sent nekkini. Ad teffer, ad teqqim, ad tebrek ɣef tmellalin, neɣ acu, akkagi. Neɣ ad teqqim kan, xas ulac timellalin, ad teqqim, ur tetteffeɣ ara akk. Daɣen d takli nekkni, nesɛa la période-nni tyaziḍt. Si ar da kan ad nendeh. Diɣen llant leḥwayeǧ nniḍen, ilaq-asent umeyyez, ilaq-asent umeyyez aṭas, aṭas, aṭas. Bac akkenni ad tavansiḍ, ilaq ad tmeyyzeḍ, ad tmeyyzeḍ aṭas. Ccɣel tinna, avant de plonger, il faut savoir nager. Uqbel ad tneggzeḍ, ilaq ad tmeyyzeḍ. Un certain âge, nesɛa les idées-agi, ttruḥunt-aɣ-id. Ayɣer? Akka, nesɛa dderya, nesɛa tameṭṭut, nesɛa, sidi, akken ibɣu yili, nesɛa tasa. Nesɛa tasa, tasa xas meḥsub ur tt-nesɛi ara, tasa i yiman-nneɣ, nebɣa ad nefk iman-nneɣ d asfel, akken qqaren, yiwen d nekk, je suis prêt à mourir pour mes idées, pour ma Kabylie, ma kabilité, je suis prêt à mourir pour ma Kabylie aussi, je suis prêt à mourir pour les Kabyles, d tameṭṭut neɣ d argaz, d aqcic, d amecṭuḥ, je suis prêt à mourir ɣef tmeslayt-iw, je suis prêt vraiment à souffrir jour et nuit pour que tamaziɣt-nneɣ, taqbaylit-nneɣ ad teqqim di lebda ɣef l'histoire-nneɣ. Je suis prêt, yeɛni, ad fkeɣ iman-iw d asfel. Bon, d'accord, mais après, il y a des fois des attaques, nettḥebbir. Kif qqaren Rebbi yeddebber, nekkni nettḥebbir, Rebbi yeddebber. Des fois daɣen nettḥebbir akka i dderya-nneɣ, nettḥebbir i wid i ɣ-issnen, ad ten-nɣiḍ ahat. Ma yella truḥeḍ en prison kan akka pour rien. Xaṭer tettwalim amek iga udabu-yagi, mačči d adabu meḥsub yeṣfan, iṣeḥḥan. Adabu d aderwiḍ, akken qqaren aderwiḍ, aderwiḍ, un fou, c'est un fou, hein. Un fou, wacu tzemreḍ ad txedmeḍ, ils sont fous, hein. C'est des fous, c'est des fous, c'est pas des êtres humains déjà normal, ce sont pas des gens normaux, hein. Sincèrement, hein. C'est lɛibad, amec nger lḥaya-agi, am tewwin-agi, d iderwicen, hein. Iderwicen, ad nɣen, ad ččen, ad pourvu que ad selken iqerray-nsen, ils s'en fichent. L'avenir, nutni yekfa, iban. Ur sɛin aucun avenir. Voilà. Donc, ay atmaten, bɣiɣ kan ad wen-d-xedmeɣ tavidyut-agi ass-agi. Ad d-twalim Ḥmed Aberkan, atah. Ahat aṭas ara s-yinin yemmut. Ur mmuteɣ ara, aql-i toujours vivant. D beau gosse, d amelḥan, d acebḥan, d azedgan. Toujours. Uglan mazal-iten. Ad kerrceɣ yemma-k, ad ddin n baba-k. Ah! Ad tewwel afuḥan. Ah! Ah! Acu n griḥa. Ad kerrceɣ ameẓẓuɣ-ik lukan ad k-ṭṭfeɣ. Ad twalim Ḥmed Aberkan, toujours, c'est le même. C'est vrai, nɣab akka ciṭuḥ les réseaux sociaux-nni, xaṭer di Rebbi, ciṭuḥ n lebsala. Ttnulfuyen-d kra leḥwayeǧ nekkini, uf. Bon, les débuts akkagi, ahat ay teɛjeb lḥaǧa, mais après, réfléchi, ad afeɣ belli la personne-nni i d-ixeddmen lḥaǧa-nni ur yesɛi ara amkan di justement lḥaǧa-nni i d-ixeddem. C'est-à-dire, c'est des gens qui profitent. Ur ḥemmleɣ ara profiter. C'est des gens i yettnadin peut-être ayen nniḍen. Mačči lmeqsud-nsen, le but-nsen. Mačči d ayen akken i iqeddec. Le but-nsen, c'est autre chose, tu vois. Donc, yezmer ad yessexleḍ lḥebb d ukerfa, umeḥku umarini. S ulac tuqt tazzla, iɣli-d leɛǧeb la ttwaliɣ. Donc, acu yettagadeɣ akk justement d annect-agi. Ur ilaq ara ad tessexleḍ lḥebb d ukerfa, ur ilaq ara ad d-tegriḍ di nndama di ɛenṭikit. Mi d aṭas i d-yegran di nndama, ugad-agi yellan di réseaux sociaux. Sxelḍ, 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 armi d-ufan iman-nsen zdat 30 ar deffir 40, d win i d aɛewwiq n ddunit. Donc, ay atmaten, nekkini d yiwen ur zmireɣ ara, ur zmireɣ ara ad supportiɣ ar zdat 30 ar deffir 40. Ad lḥuɣ s lmitrat ar zdat, quitte ad lḥuɣ s les centimètres, s les pas-nni n 20 centimètres neɣ 30 centimètres, wala ad d-griɣ 30 ar zdat, 40 ar deffir. Nekkini, je peux pas supporter ça. Ad wen-d-iniɣ aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ad ken-ǧǧeɣ avec cette belle image. Ḥemmleɣ amkan-agi, ad wen-d-iniɣ la vérité. J'adore ce lieu. Cette belle image. D tamurt taqbaylit, atah. Abrid, ttun medden. Ay abrid, ttun medden, yemmeɣ-d leḥcic di later-ik. Ma tecfiḍ di ddewla-nsen, ugaden yettawin lewhi-k. Awh, uh, ma tecfiḍ di ddewla-nsen, uh, uh, ugaden yettawin lewhi-k. Atan a sidi, ǧǧeɣ akk s lexla-agi tamelḥant. Tasremt-nni akken yeɣlin, gezmeɣ-d deg-s taciṭa. Necfa asmi nɛedda di sin, nufa gezmen-tt s lǧedra. Gezmen-tt-id widen ur nessin, ur qudren ayen teẓra. Susem ay ul-iw d-ittmektin, annaɣ a Rebbi ma yelha wannect-a. Ha? Yelha, yelha ccɣel-agi. Atan ihi, ay atmaten, ad ken-ǧǧeɣ kan akk s l'image-agi. Luk d Chopin-inu, comme d'habitude, nettḥewwis. La, ma stufaɣ ussan-agi, Ad wen-d-iniɣ la vérité, wellah ar xeddmeɣ aṭas. Xaṭer sprofitiɣ wigad-agi tteffɣen akk en vacances, remplaciɣ-ten. Nekkni d aya kan i nerbeḥ tura. Iya, bébé. Viens. D aya i nerbeḥ, aca ṣurdi, swayes ad nerfed iman-nneɣ. Ad nili ciṭuḥ à l'aise. Surtout nekkni s Leqbayel, ur nḥemmel ara ad neknu, ur nḥemmel ara ad nessuter, ur nḥemmel ara ad nxemmem la mendicité-nni, mačči nneɣ d'ailleurs. Aḍlab-agi, neɣ ṭullab, neɣ ṭaleb, uṭalibu, neɣ nekkni ur nesɛi ara ṭalibu. Nekkni nḥemmel ad nḥelli lḥaǧa, nekkni d imɣiden. On est des prolétaires. Nekkni n ṭṭabaqa lkadiḥa, akken i s-yenna winna, la classe ouvrière. Nḥemmel ad nḥelli s tidi-nneɣ, ad nečč s tidi-nneɣ, ad nekkes aɣbel. Voilà. Tizwal ay atmaten. Wellah ar xuṣṣent tineggura-agi. Acḥal ayagi d'ailleurs ur t-ččiɣ ara. Tellement lḥamu i iɛeddan di Fransa-agi, d ayen ur tettamneḍ ara. Et voilà, atan ass-agi, Ḥmed Aberkan yuɣal-d ar ɣur-wen ciṭuḥ. Wid i yi-ḥemmlen irkelli, ad d-iniɣ aḥuddu aḥunnu fell-awen. Wid i yi-ikerhen, ssarameɣ ad yi-tḥemmlem, axaṭer nekkini kra n wayen i d-nniɣ d tidet, xaṭer lukan yella wanda ɣelḍeɣ, illa Rebbi, ḥaca Rebbi ur nɣelleḍ ara, illa Rebbi i d-iḥaseb, illa Rebbi ay yekkes iqejjiren, illa Rebbi ay yegzem imeẓẓuɣen, illa Rebbi ay yegzem iles-iw, illa Rebbi. Donc, pour l'instant, iles-iw mazal-it, iqejjiren-iw mazal-iten, ifassen-iw mazal-iten, ṣafi Rebbi iḥemmel-iyi, yefka-yi lḥeqq. Donc, kunwi d ay ikerhen, ɣef wayen akk i d-nniɣ, ilaq ay tḥemmlem. Xaṭer nnig Rebbi ulaḥedd. Kunwi ur tezmirem ad yi-tḥasbem, ḥaca Rebbi i izemren ad yi-iḥaseb. Ha-tt-an tidet i yellan deg uqelmun, u i yuɣalen s iḍarren tineggura-agi. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. C'est un plaisir de voir akk lḥala-agi. Acu ara xedmeɣ? Akka, akka i d-nnan, akka ara nini. Allez, tanemmirt-nwen.